Тӑван ӑшши пуриншӗн те хӗвел ӑшши пултӑр. Сӗрсе ҫиме ҫу лайӑх, пуҫса ҫиме пыл лайӑх. Тӑванӑмсем ҫумра чухне пурӑнмашкӑн пит лайӑх. Аван-и, хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмне хапӑл тӑвакансем. Ку эрнере тӳпере ҫитнӗ ҫырусемпе паллаштарма ирӗк парсамӑр. Пӗрремӗш саламран пуҫлар. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗре, кукамая асаннене, Вӑрнар районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Елизавета Викторовна Гавриловӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Мӑньял Хапӑс ялӗнче 1935 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ачалӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ, ҫемьере аслӑ пулнӑ пирки йывӑрлӑхӗ ытларах ун ҫине тиеннӗ. Тӑватӑ класс хыҫҫӑн текех шкула вӗренме ҫӳреймен. Елизавета Викторовна 1955 ҫулта Вӑрманкас ялӗн каччипе Иван Афанасьевич Гавриловпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Ҫемьере пилӗк ача ҫут тӗнчене килнӗ. Шел пулин те, атте тата икӗ аслӑ пичче пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Кӗҫӗннисем виҫӗ хӗрӗ ҫемйисемпе яла килсех тӑраҫҫӗ. Пирӗн анне колхозра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн та чылай вӑхӑт ӗҫлерӗ. Ӗҫре хастарлӑхпа палӑрнӑшӑн ӑна хисеп хучӗсемпе парнесемпе нумай хут чысларӗҫ. Ҫулпа ҫамрӑках мар пулин те, анне пушӑ ларасшӑн мар. Кил-тӗрӗшре те, пахчара та пӗрмаях тӑрмашать. Хаклӑ аннеҫӗм. Акӑ, 85 ҫула та ҫитрӗн. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Аннене инкек-синкек ҫителӗклех астивнӗ. Апла пулин те кӑмӑл-сипетне упранӑ вӑл, ҫавӑнпах, тен, ӑс-хакӑлӗ ҫирӗп. Чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑр, тулли телей, малашне те килӗшне упрама сунатпӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе тата нумай ҫул савӑнса пурӑнсам. Пиртен паянхи кун илемлӗ юрӑ салам йышӑнсам. Есен ӑнканне ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра. Юраман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хуп-купӑса килсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Эпир Красноармейски районӗнчи Яманак ялӗнче пурӑнакан Физа Владимировна Кузьминана 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламлатпӑр. Вӑл 1940 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шӑпи ҫӑмӑлах килмен унӑн. Ашшӗ вӑрҫа тухса кайсан Физа икӗ ҫулхи ача пулнӑ. Ҫывӑх ҫынни вӑрҫӑ хирӗнчен таврӑнайман. Ҫак пулӑм ҫемьене тарӑн суранлатнӑ. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр пӗртӑванӗсенчен часлӑ пулнӑ. Йывӑр ӗҫӗ ун ҫине ытларах тиеннӗ. Йывӑрлӑхсене парӑнмасӑр Физа Владимировна мӗнпур чӑрмавсене ҫӗнтерсе пынӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫимелле те пулман, выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑнма тивнӗ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах фермӑра ӗҫленӗ. Амӑшӗ йывӑр чирленне пула шӑллӗпе йӑмӑкне ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Пӳрт лартас тӗллевпе ҫиччӗмӗш класс хыҫҫӑн арҫынсемпе тан вӑрман касма кайнӑ. Унтах Йӗпреҫ районӗн каччипе Геннадий Данилович Кузьминпа паллашнӑ. Вӗсем ҫирӗп ҫемье чӑмӑртаса хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ҫамрӑк мӑшӑр 1965 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкар хулине ҫӗкленӗ ҫӗре стройкӑна ӗҫлеме кайнӑ. Каярахпа ГЭС тунӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. 1990 ҫулта Красноармейски районӗнчи Яманак ялне таврӑннӑ. Физа Владимировна ӗне ферминче пӑрусем пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗпе кил-ҫурт хӑпартса ҫирӗп хуҫалӑх йӗркелесе янӑ. Шел пулин те, Геннадий Данилович 2000 ҫулта пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Халӗ пирӗн анне пӗр самант та пушӑ лармасть. Кил-ҫурта, кил-картине, пахчана тирпейлӗн тытса пырать, пӗр ҫум курӑк тӑратмасть. Аллинчен пуртӑ, мӑлатук, кӑчкӑ каймасть унӑн. Йывӑҫ туратсене кассах тӑрать, вакламаллине ваклать. Ҫырмари хӑрнӑ йывӑҫсем вырӑнне урӑххисем лартать, тасатсах тӑрать. Вӑл пирӗн кӗпе-тумтир те хӑех ҫӗлет, пукан ҫитти, урайне сармалли кавир те ҫыхать. Пур ӗҫе те пултарать пирӗн юратнӑ анне. Юрлама та кӑмӑллать, ҫӗнӗ юрӑсем ҫырса илет те пире те вӗрентет. Эпир хаклӑ та чуна ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫутӑ уявпа чунтан саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, иксӗлми телей, вӑй-хӑват парса тӑма ырӑ кун-ҫул сунатпӑр. Эсӗ пурӑнсан эпир яланах телейлӗ. Эс пуртан эпир пур. Туррӑмӑра тав тӑватпӑр ҫакӑн пек аннешӗн. Хисеплӗ анне, кукамай, акай, тӑван, эпир сан умра ҫӗре ҫити пуҫӑма таятпӑр. Салампа ачисем хӑйсен ҫемйисемпе, хӑти-тӑхлачисем, тӑванӗсем. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши? Лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи мӗншӗн тикӗс кусмаши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар мар атте пилӗне. Лав ҫине лартӑн пулсан, ҫирӗп тыт тилхепине. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Атте-аннене укҫа парса илме ҫук, атте-аннерен хакли ҫук. Атте-анне пиллӗхӗ вутра та ҫунмасть, шывра та путмасть тенӗ ваттисем. Ҫуралатпӑр тӗнчене атте-анне килӗнче, ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне пилӗпе. Сар хӗвел пек ҫутӑ та ӑшӑ салам яратпӑр мӗнпур телекуравҫӑ патне. Эпир сирӗн кӑларӑма ырӑ хыпарпа васкатпӑр. Ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пирӗн чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр, хисеплӗ мӑшӑр, хаклӑ атте, ӗҫчен асатте, хастар та вашават кукаҫи, ырӑ кӑмӑллӑ та шанчӑклӑ юлташ, ҫывӑх тӑван, Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӗмпӗр хулинче пурӑнакан Александр Павлович Юманов сумлӑ юбилейне кӗтсе илчӗ. 80 ҫул каялла ҫут тӗнчене килнӗ аттене ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Утас ҫулу чӑваш сурпанӗ пек тап-таса та яп-яка пултӑр. Вӑй-халу иксӗлми ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек савӑк кӑмӑл, куҫ тулли телей, ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Мария Ильинична мӑшӑрӗпе алла-алӑн тытӑнса пӗр сукмакпа утаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, юратса пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Тивӗҫлӗ пӗлӳне мӑнуксене ҫӗнтерме пулӑшрӗҫ. Тавах аттепе аннене пуриншӗн те. Мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи. Эсӗ пирӗншӗн ҫак пурнӑҫра яланах ҫирӗп тӗрев пулнӑ, пулатӑн та. Эсӗ вӗрентсе каланӑ сӑмаха эпир яланах ӑша хывса пурӑнатпӑр. Эсӗ пире пиллени пурнӑҫ ҫулӗпе мала утма пулӑшса пырать, палӑртнӑ тӗллеве пурнӑҫлама вӑй парать. Паянхи кун, аттеҫӗм, эпир эсӗ панӑ ӑс-тӑнпа пурӑнатпӑр, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утатпӑр, тӑван кӗрешӳпе ҫунатланатпӑр. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах, аттеҫӗм, санпа та васкатпӑр. Эпир яланах аттепе аннеҫӗм сирӗн умра парӑмра пулӑпӑр. Сире хамӑрӑн юратупа ӑшӑтса пурӑнӑпӑр. Мӑнукусемпе пурнӑҫ тӑршшӗпе савӑнса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сире. Эпир сире питӗ хытӑ юрататпӑр. Александр Павлович Юманова 80 ҫулхи юбилейпе чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗ, тӑватӑ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Ман аттен паян ҫуралнӑ кунӗ, Турӑ патӑр тата кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ. Ваттисем каланӑ халалла эс пурнӑҫланӑ атте чӑннипех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Эс кайсан та тем чуль йывӑҫ кашӗ яту юлӗ сан мӑнуксенчех. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Ах, аттеҫӗм, татах пурӑн эс пире савӑнтарса, эс ӳстернӗ шурӑ хурӑн нумай лартӑр кашласа. Сан садра ҫитӗнеҫҫӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ йывӑҫсем, пирӗнпе чупса ҫӳреҫҫӗ чун юратнӑ мӑнуксем. Вӑрманлӑ, улӑх-ҫаранлӑ Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Василий Андреевич Симендеев вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван колхозра ӗҫленӗ. Унтан водителе вӗренсе тухнӑ. Икӗ ҫул Совет Ҫарӗнчи хӗсметре тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан ял хуҫалӑхӗнче вӑй хунӑ. 1983 ҫулта Шӑмӑршӑри механизациленӗ вӑрман хуҫалӑхӗн Пӑчӑрлӑ Пашьел лесничествинче пушар машинин водителӗ пулса ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫав ҫулах раштав уйӑхӗнче ӑна 11-мӗш обход лесникӗ пулма шаннӑ. 1993 ҫултанпа вара Пӑчӑрлӑ Пашьел лесничестви Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗнче тӑван тавралӑха сыхлакан патшалӑх инспекторӗ пулса тӑрӑшнӑ. 33 ҫул вӑрман сыхланӑ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа вӑй хунӑшӑн Василий Симендеевпа Шӑмӑршӑ вӑрман хуҫалӑхӗн Чӑваш вӑрманӗ наци паркӗн Хисеп хучӗсемпе чысланӑ. СССР патшалӑх вӑрман хуҫалӑхӗнче 10 ҫул службӑра тӑнӑшӑн паллӑпа чысланӑ. Василий Андреевич мӑшӑрӗпе икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ, вӗсене ура ҫине тӑратас тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Халӗ Василий Андреевич хисеплӗ канура пулсан та ахаль лармасть, килти ӗҫсене тӑвать, пахча ҫимӗҫ ӳстерет, выльӑх-чӗрлӗх тата хурт-хӑмӑр усрать. Хӑй ӑсталанӑ читлӗхсенче ӑратлӑ кроликсем ӗрчетет, мӑшӑрӗпе пӗрле мӑнуксене пӑхса киленет. Ҫӗртме уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Василий Андреевич Симендеев 65 ҫул тутарчӗ. Чи кирлӗ ҫыннӑмӑра чунтан саламлатпӑр. Пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗпе малашне те яланхиллех мал ӗмӗтлӗн те хавхаланса утма вӑрманти чи мӑнаҫлӑ юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, ирхи сывлӑм пек таса ҫутӑ кун-ҫул, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, ҫемьере килӗшӳ, татулӑх сунатпӑр сана. Кӑмӑл пуянлӑхӗпе ҫӗнӗхӳ ан иксӗлччӗр. Эпир сана чунтан юратни, хисеплени куллен вӑй-хал, телей кӳтӗр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, ҫывӑх тӑванӗсем. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл мар, чӑтмаллах ҫав, чӑтмаллах. Тӗрӗс ҫул-йӗрне тупма ҫӳлти ҫӑлтӑр ҫунмалла. Малтан мала утмалла, курмаллине курмалла, ҫумра юлташ пулмалла, тус-тӑвана шанмалла. Эй, ӗҫҫине те пылакне пӗр танах тутанмалла, пурнӑҫ ҫулӗн пӑрлакне йышпа ҫӗнсе пымалла. Ӗҫҫине те пылакне пӗр танах. Хаклӑ та юратнӑ, ӑш-пиллӗ, ҫутӑ сӑнарлӑ, ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ аннемӗре, тараватлӑ кукамая Нина Павловна Сунтеровӑна сумлӑ юбилей 80 ҫул тутарнӑ ятпа хисеплесе те хакласа, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ырлӑха сунса, чунри чи ырӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Нина Павловна хӗр чухне Елимова хушаматлӑ пулнӑ. Вӑл Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Улхаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нина ачаран ӗҫпе туслашнӑ, йывӑр ӗҫе ҫӑмӑлне уйӑрса тӑман. Ашшӗ Павел Егорович Елимов хӗрне кураймасӑрах вӑрҫӑра хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫем ҫак пулӑм хӗр кӑмӑлне хытарнӑ, вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала талпӑнма вӗреннӗ. Амӑшӗ ывӑлӗпе хӗрне пӗчченех ӳстернӗ. Николай 1938 ҫулхи, Нина вара 1940 ҫулта ҫут тӗнчене килнӗскер. Николай пӗртӑванӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн мӑшӑрланса Краснодар хулине пурӑнма куҫнӑ. Шел те, вӑл пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Амӑшӗпе хӗрӗ иккӗшех пурӑннӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн пурнӑҫа йӗркене кӗртме тӑрӑшнӑ. Анчах та амӑшӗ йывӑр чирлесе ӳкнӗ. Нина Павловна унран пӗр шит те уйрӑлман. Ӗҫлеме те, амӑшне пӑхма та ӗлкӗрнӗ вӑл. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Нина Павловна ялти хуҫалӑхра тӑрӑшнӑ. Иван Григорьевичпа мӑшӑрланса Иринӑпа Галина хӗрӗсене пурнӑҫ илемне парнеленӗ. 38 ҫул килӗштерсе пурӑнчӗҫ аттепе анне. Анчах шел те, атте чире пула вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Эпир, хӗрӗсем, хамӑрӑн пурнӑҫ сукмакне тупса ҫемьелентӗмӗр. Халӗ пирӗн юбиляр Нина Павловна Сюндерова пӗчченех Вырӑс Чӑнлӑ ялӗнче пурӑнать. Аннемӗре, кукамая юбилейпе саламласа пархатарлӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппилле вӑй-хал иксӗлми телей сунатпӑр. Эпир сана ачусем, мӑнукусем, тӑванусем чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, савса юрӑ саламӗ парнелетпӗр. Кӑмӑлтан саламласа хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем тӑватӑ мӑнукӗ. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе лар куҫ умне, ҫунтаратан эс ман чӗрине. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Эс мана ҫуратна, эс мана юратна, панӑ ӑсна мана хӑвӑнне. Ҫуллахи кунсенче, хӗллехи каҫсенче ҫывӑрмасӑр тӑрашнӑ маншӑн. Тайма пуҫам сана, каҫарсам эс мана, чуна пама хатӗр эп сана. Халь вара сире итлетпӗр. Чуна пама хатӗр эп сана, эп сана. Тӑват ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе тӑрса юлатар килте атипе. Эс ялан тунӑ сӑхван, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе. Эс ялан тунсӑхлан, шалпӑхан кантӑкран ачасем килмеҫҫӗ ши тесе, ши тесе. Ах, аннеҫӗм, анне, килсе тӑр куҫ умне, юрататӑп сана, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас теп санӑнне, санӑнне. Ҫак юрра юрласа парнелес теп сана, кӑмӑлна тупас. тупас теп санӑнне. Уяв ячӗпе! Ҫак юрра юрласа сирӗн кӑмӑлӑра тупас терӗм, хисеплӗ хӗрсем, хӗрарӑмсем. Тепӗр ҫӗн уяв ячӗпе ырлӑх, сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул. Тавтапуҫ эсир пурришӗн ҫак ҫут тӗнчере. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн урлӑ юратнӑ мӑшӑра, аттене, ырӑ кӑмӑллӑ асаттене, кукаҫине, Тутарстан Республикинчи Лениногорск районӗнчи Мичурин ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валерий Викторович Иванова 70 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1950 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Шкул хыҫҫӑн училищӗне ҫул тытнӑ. Ятарлӑ пӗлӳ илсен ҫара кайнӑ. Салтакран таврӑнсан ялти хуҫалӑха ӗҫлеме вырнаҫнӑ. 1981 ҫулта Нина Егоровнӑпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Ӗҫчен те вашават мӑшӑр ултӑ тӗпренчӗке кун ҫути парнеленӗ. Вӗсене пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Атте ӗҫрен нихӑҫан та хӑраман. Пур ӗҫе те тӗплӗ тума тӑрӑшать. Вӑл водитель, тракторист, скотник, вӗлле хурчӗсемпе ӗҫлекен пулса тӑрӑшрӗ. Колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Паянхи кун аттепе анне сакӑр мӑнукӗпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ҫирӗп хуҫалӑх тытса пыраҫҫӗ. Хисеплӗ те хаклӑ юратнӑ аттеҫӗм. Малашлӑхра та юратнӑ мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе пӗр-пӗрне ӑнланса пурнӑҫӑн сарлака ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Уявпа саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Эпир сана ҫӗр ҫинчи пур ырлӑхшӑн тав тӑватпӑр. Саламласа ыр сунакансем мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсемпе йышлӑ тӑванӗсем. Пӗр килте ӳссе ҫитӗннӗ эпир, икӗ ывӑлпа икӗ хӗр. Уйрӑлчӗ кайран пирӗн ҫул юппи, юлчӗ чӗрере тарӑн йӗр. Ҫитрӗ те куяв е ҫуралнӑ кун, ҫул тытатпӑр савнӑ яла. Тӑвана курсан хӗпӗртет-ҫке чун, ӗмӗрех пӗрле пулмалла. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Атте-аннене уйӑх курмасан, хытӑ тунсӑхлать чун-чӗре. Юрататпӑр-ҫке вӗсене чунтан, иккӗшӗ те хаклӑ пире. Чӗрере ҫеҫ мар, яланах асра, тӑвансем атте те анне. Тем пулсассӑн та пирӗн пурнӑҫра манас ҫук нихҫан вӗсене. Атте, тавтапуҫ, анне. Хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Телее аннепе пайласан вӑл тата ҫутӑрах, савӑкрах. Инкекре чӗрене яр уҫсан пурӑнма та кӑштах ҫӑмӑлрах. Ҫавӑнпа кулӑпа, куҫҫульпе сан пата васкатпӑр ялан. Эс, анне, пирӗн ыр пирӗшти, эсӗ пирӗн тӗнче тытакан. Эпир паянхи савӑк кун хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламласшӑн, чунне йӑпатасшӑн. Ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пирӗн юратнӑ аннен, асаннен, кукамайӑн Зоя Ивановна Аполлонован сумлӑ юбилей. Вӑл 1935 ҫулта Етӗрне районӗнчи Тукас ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ачаран ӗҫпе туслашнӑ, пӗр ӗҫрен те пӑрӑнман, пур ҫӗрте те хастарлӑхпа палӑрнӑ. Зоя Ивановна Илья Аполлоновичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере тӑватӑ ача ҫитӗннӗ. Кашнине ура ҫине тӑратнӑ, пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Пирӗн анне ҫав тери ырӑ кӑмӑл та тӳрӗ чунлӑ, хастар, пуҫаруллӑ, питӗ пултаруллӑ. Алли ылтӑн унӑн, кирек епле ӗҫе те ӑста пурнӑҫлать. Унӑн ырӑ сӗнӳ-канашӗ пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Ҫакӑншӑнах ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Зоя Ивановна ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра ӗҫленӗ, сӗт те пуҫтарнӑ, ялти ҫынсене ҫӑкӑрпа та тивӗҫтернӗ. Кӗтӳҫӗ пуҫне йӑтса кӗтӳ пухнӑ. Пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑман. Ӑс-тӑнӗ паян та ҫивӗч унӑн. Пире вӑл пӗрмаях тӗрлӗ пулӑмсене аса илсе каласа кӑтартать, йӑх тымарне тӗпчет. Пӗр сӑмахпа каласан, пирӗн анне тӗлӗнмелле ҫын. Хастарлӑхпа палӑрнӑран ӑна нумай ҫул депутат пулма шаннӑ. Ял кунне ирттермелле-и, хӗле ӑсатмалла-и, кирек мӗнле уяв ирттерес ӗҫе те хутшӑннӑ вӑл. Чуста хурса тутлӑ кукӑль пӗҫерсе, сӑра вӗретсе пур ҫынна хӑналама пӗлнӗ. Вирьял ушкӑн хисеплет ӑна. Ӑҫтан вӑй-халне тупнӑ-ши ҫывӑх ҫыннӑмӑр? Пурнӑҫа юратни, ҫынна хисеплени ырӑ ӗҫсемпе палӑрма хистенӗ пуль ӑна. Пурнӑҫ урапи яланах пӗр тикӗс ҫулпа пымасть ҫав. Инкек-синкек кӑмӑла хуҫать. Шел пулин те, сакӑр ҫул каялла пирӗн атте Илья Аполлонович пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Вӗсем аннепе 50 ҫул ытла килӗштерсе пурӑнчӗҫ. Сарӑмсӑр майпа кӗҫӗн ывӑлӗ, пӗр мӑнукӗ ҫут тӗнчерен кайни Зоя Ивановнӑна та пур ҫемьене те нихӑҫан тӳрленме суран кӳрсе хӑварчӗ. Мӑнукӗсем асламӑшӗпе кукамӑшне питӗ юратаҫҫӗ, ӑна яланах пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫичӗ мӑнукран тӑваттӑшӗ ҫар ҫынни. Хисеплӗ тӑванӑмӑр, хаклӑ аннеҫӗм, кукамай, асанне. Эпир сана уявпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Сан умӑнта пуҫа таятпӑр, пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу пирӗн чуна ҫемҫетет, вӑй-хал пиллет. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, сывлӑхпа тултӑр. Ӗмӗр сукмакӗ ҫутӑ та таса пултӑр. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе утӑмама вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Пурнӑҫра пылакки те, йӳҫҫи те юнашарах, хурланмалли те, савӑнмалли те ҫумрах. Килӗшни упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр сана. Чӗререн саламласа хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, Сапожниковсен, Морозовсен, Носиковсен ҫемйисем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Алланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине. Пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, тимлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илсемччӗ тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, тимлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илсемччӗ тӑван аннене сывлӑх пар. Шутлатӑп ҫапла ир ҫинче, Шуса сар хӗвел тухмасран. Хӑратӑп ҫапла пӗринче, Аннесӗр тӑрса юласран. Хӑратӑп ҫапла пӗринче, Аннесӗр тӑрса юласран. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илсемччӗ тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илсемччӗ тӑван аннене сывлӑх пар. Ах, Турӑҫӑм, илсемччӗ тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Тӑван аннене сывлӑх пар. Куславкка районӗнчи Вӑрманкасра ҫуралнӑ, халӗ Ҫирӗклӗ ялӗнче пурӑнакан Петр Георгиевич Павлов хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне, 65 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫак савӑнӑҫлӑ кунпа эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аттене, хуньӑма, асаттене чунтан саламлатпӑр. Тӗнчере ырӑ сӑмахсем сан валли пулччӑр, Петр Георгиевич. Эс вӗсене чӑнахах та тивӗҫ. Нумай ҫул вӑл ҫемьене кил-йыша тытса пырас тесе Родина совхозра механизаторта вӑй хунӑ. Атте пирӗншӗн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче. Сан аллу-уру кашни ӗҫ патне пырать. Малашне те чаплах пултӑр. Эпир сана хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑр, юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ачусенчен тата мӑнукусенчен ӗмӗр тӑршшӗпех пархатар курмалла пултӑр. Эпир сана меслетсӗр вӑйлӑ хисеплетпӗр, юрататпӑр, хаклатпӑр. Эсир аннепе Нина Егоровнӑпа 1979 ҫулхи пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ҫемье ҫавӑрса пӗрле виҫӗ ача ура ҫине тӑраттӑр, пурнӑҫра тӗрӗс-тӗкел ҫул пиллеме пултартӑр. Питӗ пысӑк тавтапуҫ сире ҫакӑншӑн. Сӑмах май, Нина Егоровна Тутарстан Республикинче кун ҫути курнӑ. Андрейпа Дмитрий ывӑлӗсем Мускава ӗҫлеме ҫӳретпӗр. Павел Ҫурҫӗрте Ухта хулинче пурӑнать, «Газпромра» тӑрӑшать. Ырӑ самантпа усӑ курса хамӑрӑн ҫывӑх тӑвана, Хусан хулинче пурӑнакан Лариса Николаевна Медовӑна та саламлас килет. Сывлӑхлӑ пул, хаклӑ та ытарайми тӑван. Мӑшӑрӗ, виҫӗ ывӑлӗ, Дарьйӑпа Антонина кинӗсем, Даниил, Анастасия, Георгий мӑнукӗсем, Галя, Люба, Валя, Люся пӗртӑванӗсем Петр Георгиевич Павлова 65 ҫул тытарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Ан васка ытла. савӑнса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать. Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Тӑхтасам кӑштах тӑванӑм ҫул курки тытма, Хистесех питех ан ыйт-ха ӑсатса яма. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса, Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Эс мана килсе курнишӗн чунӑм савӑнать, Уйрӑлма вӑхӑт ҫитнишӗн куҫӑм шывланать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килне. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Эс кайсассӑн кӗрекеҫӗм пушанса юлать, Кулянать ман чун-чӗреҫӗм тунсӑхпа тулать. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Ан васка ытла тӑванӑм лашуна кӳлме, Уйӑх ҫутипе пулсан та ҫитӗн-ха килме. Сӑмах чӗлхи вӗҫӗнче, шухӑш чӗре тӗпӗнче. Чӗре тӗпӗнче сӑмахпа ҫывӑх ҫынсене саламланӑшӑн тавах сире. Эсир те хӑвӑрӑн юратнӑ тӑванӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас пулсан 88 201 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Тепри тӗл пуличчен чипер пурӑнар.